Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah baginda dengan menyembelih dua ekor onta. Dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan ini? Sesudah kawin. Nabi berkhalwat sidin. Karena sidin kada nyaman dengan lingkungan sidin. Nah, Nabi menuju ke berkhalwat ke gunung Jabal Nur kah atau Gua Hira. Nah, situ beberapa tahun Nabi berkhalwat di sana. Karena membawa makanan, roti karing, lawan air zam-zam dibawa naik ke gunung sana. Berkhalwat Nabi beribadah dengan ibadah peninggalan Nabi Ibrahim atau kakek sidin. Umur antara 35 tahunan lah. Nah, Nabi sampai akhirnya apa? Umur 40, datang Jibril kan di dalam Gua Hira itu, akhirnya diangkat apa? Jadi Rasul, umur 40 tahun. Nah, Nabi berkhalwat Nabi. Tapi sebelum itu Nabi mendapatkan, sebelum Jibril itu datang, Nabi itu banyak mendapat apa? Mimpi. Mimpi. Mimpi apa lagi? Ini biasa aja. Padahal nang dicari itu mimpi nang bagus. Macam Nabi jua sebelum mendapat wahyu itu, wahyu Nabi itu lewat mimpi dulu. Lihat Nabi dalam berkhalwat itu. Jadi Nabi mimpi. Turun Nabi itu sebujur kejadian. Makanya kan disebutkan apa? Ar-ru'yas shalihah apa? Juz'un min sittin wa arba'ina minan nubuwah rasanya. Mimpi nang baik itu adalah satu juzuk daripada 46 daripada kenabian. Nah, kita kaitu jua seharusnya. Kita pondokan, kita menuntut ilmu. Hendaklah guringnya kita itu harus mimpi indah. Nah, mimpi-mimpi nang bagus. Nah, kada mimpi main game atau handak guring jua gara-gara bisi pacaran, handak dapat pacar aja mimpinya. Nah, ini kada mimpi indah, walaupun indah di lain. Nah, jadi pondokan itu urang nuntut ilmu itu harus dicari mimpi-mimpi indah tuh, mimpi orang soleh. Karena jar Nabi, lam yabqa minan nubuwah illal mubasysyarah. Kada ada lagi kekal daripada nubuwah itu kecuali kabar-kabar gembira. Apa mubasysyarah itu? Sahabat betakun, jadi Nabi, ar-ru'yas shalihah, mimpi yang baik, mimpi yang indah. Ini aja guring kalian kaya apa? Mimpi apa? Karena ibaratnya kalau Rasulullah itu kan mimpinya wahyu. Nah, kalau kita ibarat mimpi itu ilham lah. Nah, satu kegembiraan. Artinya kalau wahyu kan malaikat Jibril membawa. Mimpi indah itu pun dari malaikat juga. Tapi kalau sebaliknya dari setan kan ya itu. Mimpi buruk. Lagi mimpi dibuat nini dalam kopi. Nah, umpamanya ini mimpi buruk jua, kada baik. Tapi mimpi itu nang dicari bah bagus. Nang kita guring itu napa, bawudu kan, bawirid, baca-baca salawat kah dulu. Apalagi baca salawat dalail sahatam samalaman hanyar guring. Capat tuh mimpi Rasulullah. Walaupun mimpi Rasulullah itu bukan Rasulullah wajib langsung. Dari Guru Sekumpul kah ada yang madahkan hadza Rasulullah sama. Dan itu bangun guringnya sangat gembira ya kayaknya, mimpi-mimpi lawan orang saleh. Kita melihat gambar-gambar itu, foto-foto ulama-ulama besar, guru-guru besar. Umpamanya itu ada Guru Sekumpul, ada Guru Zuhdi. Nah, itu. Pemimpi kita, nah, itu senangnya luar biasa. Harus bisa itu, berpikir gitu. Di kamar-kamar kalian banyak gambar-gambar orang saleh. Melihat aja kita, tapi ke mimpi lah dalam suara ada lah. Nah, artinya mimpi yang baik itu harus dicari juga. Rasulullah kan kayak itu. Tapi sering beribadat Rasulullah mendapatkan mimpi. Jadi handak mimpi baik itu ya bawirid jua, baca dalail kah, banyak baca salawat. Harus gitu. Jangan sampai mimpi nang kada baik terus. Mandi besok kan. Jangan sampai itu, jangan. Nah, jadi harus mimpi baik lah. Nah, itu mimpi baik itu harus kita punya, harus prinsip kita. Dulu aku ketuju kayak itu. Jarang lah. Ziarah sama kawan-kawan. Karena malam kawan nang mimpi. Nah, lebih baik jadi bekisahan kita lawan kawan berdua. Kawan kadang mahapal Jurumiyah tuntung, padahnya aku tuntung jadinya subuh tadi baca Jurumiyah, mahapal Jurumiyah. Teguring sumat, habis itu temimpi jadinya. Mimpi bagus pang. Tetamu lawan guru ini, wali Allah Ta'ala ini. Nah, bagus macam itu, harus macam itu gitu. Harus lah, harus. Ibaratnya harus macam itu lah, jangan sampai mimpi buruk terus jangan. Apalagi tadi saya mimpian. Jadi kalau hendak terwujud mimpi tadi bangun. Nah, itu. Nah, ada jua mimpi kawan kan. Mimpi digarit ular naik ke atas pohon. Nah, anu lah, apa, digarit macan ya. Digarit macan naik ke atas pohon mimpinya. Misalnya ada ular di atas pohon. Hendak meluncat, sekalinya sungai di bawah, ada buaya pulang. Nah, ini mimpi buruk jua nih. Kada bagus mimpi nang macam ini. Artinya harus mimpi nang baik lah. Lam yabqa minan nubuwah illal mubasyyirat. Wa mal mubasyyirat jar sahabat? Qala ar-ru'ya shalihah, mimpi yang baik. Itu juz'un min sittin wa arba'ina juz'an min nubuwah. Maksudnya kayak gitu. Nah, Nabi berkhulat Nabi di Gua Hira beberapa tahun mendapatkan mimpi-mimpi yang shadiqah, yang bujur Nabi. Akhirnya datang, akhirnya sudah nah, anu, datang Jibril. Nah, itu. Akhirnya Nabi diutus untuk menjadi rasul lah, menyampaikan gitu. Banyak yang dialami Nabi itu, mimpi-mimpi yang baik itu. Cuman kita kembali kepada kita. Nah, kitanya nih, guring, bagus kah mimpi kada kan. Makanya guring itu bebacaan, baca bismillah 21 kali kan, berwudu, baca salawat kan dulu. Tapi ada nang sekira kita tuh hendak bermimpi jar guru, bermimpi lawan nang sudah datu-datu kita nang sudah lalu umpamanya. Ala ya'lamu man khalaqa, ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Dibaca sembilan kali. Dan niat, ya Allah, mimpikan ulun lawan siapa umpamanya, lawan keluarga umpamanya kita bermimpi. Nah, itu. Tapi harus berwudu kan, guring berwudu kan gitu. Nang capat banar bamimpi baik itu baca dalail, sahatam kah, atau sahatam sehizib. Kita dulu bulan puasa sahatam, itu di belakang itu sahatam, sahatam malam itu nah. Jadi dapat mimpi-mimpi nang bagus. Ya, urang mondok tuh harus itu, harus dapat mimpi lah. Jadi ini satu ilmu lawan kita, harus dapat mimpi nang bagus. Jangan sampai kada sing mimpi atau mimpi buruk jalan. Nah, Rasulullah bakhluat sini, dapat mimpi-mimpi yang bagus awalnya. Nah, Saidah menyiapkan makanan dan keperluan baginda. Maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira. Nah, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Karena jauh dari Gua Hira itu, nah, turun ke rumah ke Mekah jauh, antara 2 jaman lah atau 3 jaman. Saidah Khadijah kadang-kadang naik sini bawa makanan, minuman. Kadang-kadang sidin umpat guring di sana. Rasulullah kan kadang khawatir lawan Nabi kada sing bulikan. Sampai-sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, "Wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku," kata Nabi. "Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku," menjawab Khadijah. Saidah Khadijah tahu. Sidin tahulah bekas nang Waraqah bin Naufal tu nang madahi. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang, lembut dan bijaksana, "Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya." Makanya ini nang ini bagus saja gasan pian. Saidah Khadijah tahu ini tanda-tanda kenabian akhir zaman. Akhirnya kena ya nang datang sidin dibawa Rasulullah kepada Waraqah memadahkan, nah, ini kejadian-kejadian ini memadahkan itu kena jar sidin adalah malaikat Jibril. Nah, kena inya membawa wahyu. Nabi menunggu-nunggu Nabi. Yang wahyu itu turun apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, di antaranya kan Iqra. Sampai-sampai Jibril pun bepadah, "Aku ini Jibril." Lalu Nabi, nah, tahu. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin, engkau telah menyambung silaturahim, engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu. Karena sidin sugih pang. Dia beri makanan tamu Rasulullah itu. Itu pang Rasulullah itu.